فمن لغا فلا كفارة له. وهذه فمن لغا فلا جمعة له. المفسر به في قوله تعالى: لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Yang ditafsirkan dengan lagha sumpah dalam firman Allah Taala, tidak menyiksa akan kamu oleh Allah dengan yang lagha pada sumpah-sumpah kamu. Nyan kata-kata laghwi fi aimanikum dalam hadis Abi Daud dan Baihaqi ditafsir dengan laghwul yamin. Sumpah palsu, yang dimaksud dengan sumpah palsu adalah telanjur lidah kepada kata-kata sumpah tanpa kasad. Dan seakan bersumpah di atas pekerjaan yang telah lalu dan yang akan datang. Umpama, "Wallahi ma fa'altu kadza." Nyan surat nafi. Demi Allah, hana lôn keureuja lagèe nyoe, lagèe nyoe, nyan dah likot. Au fa'altuhu, wallahi fa'altuhu. Demi Allah, na lôn keureuja. Nyan ban dua contoh likot. Wallahi la af'alanna kadza. Nyan contoh keudua. Demi Allah, sungguh lôn keureujakan pasti demikian. Atau la af'aluhu, atau keusi, wallahi la af'aluhu, demi Allah, han lôn keureuja akannya kadza. Nyang ka habéh teuntang lafaz kiban cara takheun nyang jeuet keu sumpah. Wa hiya makruhah, nyoe keuneuk nyatakan huköm. Huköm sumpah makruh. Keu dali kheun Allah Taala, "Wala taj'alullaha 'urdatan li aimanikum." Bèk gata peujeuet Allah akan teumpat datang bagi sumpah kamu. Ho-ho nyang tameuarit, tameukat nama Allah ngon jalur sumpah. Hana geugalakkan lé agama nyan. Nyang geugalakkan nyan nama Allah bak zikir, bak ratib, tasbih, takbir, tahmid, nyan inan nyang gét tapakè nama Allah. Illa fi ta'atin, kecuali hana makruh meusumpah bak buet taat. Contoh taat, peubuet wajéb, peubuet sunat, tinggai hareuem, tinggai makruh. Fata'atun, dia nyang meusumpah jeuet keu taat. Meubalek huköm dari makruh jeuet keu taat meunyoe bak buet taat. Maka jika meusumpah ianya seseorang untuk meninggalkan buet wajéb atau mengerjakan buet hareuem, niscaya maksiat ia seseorang dengan sumpahnya dan wajéb akannya oleh peukeunong droe dan kafarah. Meusumpah bak buet wajéb huköm jih hareuem. Tinggai meusumpah bak tinggai wajéb buet hareuem, maksiat. Wajéb keunong nyang buet wajéb payah peubuet. Nyang buet hareuem payah tinggai. Wajéb keunong dan wajéb kafarah. Ataupun meusumpah dan tinggai buet sunat atau buet makruh. Contoh makruh, paleng muka dalam seumayang, disunatkan meukeunong droe dan wajéb atasnya oleh kafarah. Atau meusumpah dan tinggai buet mubah atau buet mubah. Lagèe contoh, tamong rumoh, pajoh makanan, pakai pakaian. Maka beuna nyang afdal tinggai peukeunong nyang bak mubah. Kheun jih afdal peukeunong supaya ada manfaat keu ureueng miskin deungon taboh kafarah. Geutinjau di segi nyang laén, meunyoe ka keunong kafarah, seudeukah geutanyoe ka manfaat keu ureueng miskin. Bermula ini satu furu', bermula meusumpah yang terjadi pada dakwa, didahului oleh dawa-dawi, ujong jih meusumpah. Apabila ada sumpah itu benar, tidak dimakruhkan. Lagèe buet watèe meudawa-dawa, geutanyoe Beutôi lagèe na keujadian, meusumpah untuk memperkuatkan dakwa geutanyoe, nyan hana makruh. Dan tidak dimakruhkan sumpah bagi taukid kalam. Ragu ureueng, watèe tamarit tanyoe, meusumpah teuk, boh nafi, boh isbat, na kuat dalam geutanyoe. Hana makruh. Dan boleh baginya seseorang mendahulukan kafarah nyang kon puasa, tapi dikeunong nyang boleh, seperti dikeunong pada mubah. Bunoe nyang meusumpah di antara laén bak buet mubah. Nyan kon mubah tapeukeunong droe. Gohlom tapeukeunong droe ka awai taboh kafarah, jeuet, tapi nyang bèk puasa. Meunyoe puasa, jipeukeunong droe baru boh kafarah keu nyang puasa. Meunyoe kon puasa, dua, ya, merdeka namiet dan beri makanan. Nyan boleh. Kheun peundapat laén, wa hansi haramain, jeuet awai kafarah nyang puasa peukeunong droe bak meusumpah nyang hareuem. Dan contoh meusumpah nyang hareuem seperti meusumpah deungon tinggai wajéb atau peubuet nyang hareuem seperti zina. Nyan jeuet cit awai tapayoe kafarah nyang kon puasa. Kemudian kalamin ataupun beri makanan. Aku berkata, kheun Nawawi, bahwa ini pendapat itu kuat daripada mukabilnya, dan yang mukabil itu mana? Menurut tarjih Nawawi, nyang muktamad nyoe bak peukeunong droe dalam bak buet hareuem, tameusumpah tinggai seumayang, tameusumpah meuzina. Nyan nyang muktamad boleh. Bunoe kan laén wakilan, meunyoe teukeunong bak sumpah hareuem, kheun peundapat laén boleh, tapi bak Nawawi hana laén, kuat. Adak sumpah hareuem pun kuat, tatakdim kafarah nyang kon puasa. Wallahu a'lam. Dan mentasih ia Nawawi akan pendapat boleh di dalam asal Raudhah, karena dipahami daripada kekuatan kalam syarah. Syarah nyoe watèe geuitlak Syarah Kabir karangan Rafi'i. Teupaham bak kalam Rafi'i dalam Syarah Kabir kuat pendapat jeuet takdim kafarah walaupun sumpah hareuem. Tinggai buet wajéb ataupun memindahkan buet hareuem. Wa wajhul man'i, nyan peue nyang beutôi? Al-hadru bil hadri. Nabi. Nyang paih bèk na. Hanjeuet boh kafarah awai meunyoe buet hareuem, geuyue hindari daripada mengarah kepada mengerjakan haram. Meunyoe jeuet awai taboh kafarah, meunyoe ka lheueh tateuboh dosa kan ka beurani taboh. Nah, efek jih meunyoe ka awai taboh kafarah, sumpah dalam keunong, ka beurani ibu tapeukeunong droe, tapeukeunong droe bunoe, tatinggai buet wajéb, takeunong buet hareuem. Wassaumu la yajuzu taqdimuhu 'alal hinsi. Dan berpuasa tidak boleh takdim puasa jadi keunong sumpah. Nyang kana nyang boleh bunoe, nyang kon puasa. Merdeka langit ataupun beri makanan pada tipu droe, ureueng miskin. Nyang pih beuhati-hati watèe tulak ibarat. Karena di rumoh-rumoh biasa bina ju apabila ada yang agak mati. Lagi seumayang, puasa, takhir qada puasa, kafarah sumpah. Kafarah sumpah harus 30 droe ureueng. Nyang sidroe ureueng teurimong, jeuet masing-masing taboh inoe ka tapeubula laju 1 liter. Harus 30 droe ureueng teurimong, sigoe sumpah. Nyang tulak-tulak meunan, barèe-barèe dalam kilo. Biasa umpang bui nyoe, cuma tulak. Umpang bui mudah kilo, tu. 16 kilo ya, nyang 1 kilo kan 16 ons. Ni 1 hari 16 ons. Leubeh, leubeh. ureuëng até, sidroe ureuëng teurimong. Kan ka han sah di ureuëng ngon sidroe teuk, sidroe ureuëng teurimong. Ka hana sah cit, keucuali talabong mandum. Sidroe ureuëng jok keu sidroe ureuëng, sidroe ureuëng jok keu sidroe ureuëng, trok 10 teuk. Nyan payah sebagai pertanyaan, jeuet lagée nyan secara jumlah, ka na 10 teuk. Dan ureuëng leubeh dari leubeh, nyan pat kafarah, keumpat bulan. Peumilék keudroe nyang sah nyan kan tabong keu sidroe ureuëng. Jadi, lagée nyan cit na 10 teuk. Nyan mudah-mudahan na payah bareng. Dan lagée Allah keucil. Karena pun nyoe ekonomi. Walahu taqdimu kafarati ziharin alal maut. Nyang ka habéh kafarah, kafarah nyang laén, nyoe keu khusus keu bicarakan tentang kafarah zihar. Itu surah ureuëng dikheun bak peurumoh, nyang bahasa Arab, "Anti alayya kazahri ummi." Nyan meunyoe hana iréng ngon taleuk, dikheun mak. Berarti meunyoe tairéng ngon taleuk laju, dikheun, "Anti alayya kazahri ummi," hana ot, hana keunong kifarat. Meunyoe ot, hana tairéng ngon taleuk, keunong kifarat. Nyan jeuet awai taboh kifarat deungon ot, jeuet. Saban lagée umpama nyang likot. Dan boleh baginya seseorang mendahulukan kafarah zihar ateueh ot dan kafarah qatl di ateueh mati. Sidroe ureuëng meusengaja boh ureuëng laén dosa dan payah bayeue kafarah. Gohlom maté, awai geuboh kafarah, jeuet cit. Wa taqdimu nadhrin maliyin alal mu'allaq alaih. Dan boleh baginya seseorang mendahulukan kaui harta di ateueh nyang ditaklifkan. Contoh, lagée puléh sakét dalam katanya seseorang, "In syafiyallahu maridhi falillahi alayya an a'tiqa 'abdan." Meunyoe geupuléh lé Allah sakét lôn, milék Allah ateueh lôn bahwa lôn merdeka sidroe lamiet. Mantong sakét, merdeka lamiet. Jeuet. Al-muradu fil jami' taqdim ba'dal halfi wal zihar wal jarhi wan nadhril asbab al-awwal wal hansi wa ma ba'dahul asbab sawani. Dan bahwa yang dimaksudkan pada seluruhnya, ai, tapi ini padum boh nyang ka jeuet takdim. Kafarah di ateueh keunong sumpah. Nyang meumandum nyang dimaksudkan takdim inoe, takdim ba'dal halfi. Tadahulu kafarah gohlom keunong, tapi ka lheueh meusumpah. Meusumpah ka lheueh keunong gohlom, jeuet boh kafarah laju. Dan sesudah zihar, meunyoe bak surah zihar ka lheueh talafaz, "Anti alayya kazahri ummi." Dan jarah bak surah kafarah qatl ka lheueh luka, tapi gohlom maté. Wan nadhar, wan nadhar, kaui nyang terakhir tadi. Ureuëng meukaui meumerdeka saboh lamiet meunyoe puléh sakét. Meukaui kan puléh gohlom. Al-asbab al-awwal. Nyan mulai meusumpah, zihar, luka, kaui sabab nyang pertama, dan keunong dan ma ba'da sabab nyang kedua. Di na dua boh sabab bak meukaui nyang barô keunong kafarah lé sabab nyang kedua. Nyang jeuet takdim lé sabab nyang pertama, nyang gohlom teujadi sabab nyang kedua. Hanjeuet meukaui gohlom, ada kafarah nyang hanjeuet. Lagée, peue lagée? Bukan. Dan jeuet takdim takheun, tapi beutrok bisa. Nyang gohlom trok, thon. Meunan cit, ulôn fitrah beukaitan ngon Ramadan nyang gohlom uroe raya. Nyan deungon lôn kana dua boh saja kan. Mantong Syakban kan fitrah. Dan tamong Ramadan. Malam wajéb, malam uroe raya, beureudong dua yusuf nyang barô wajéb. Tapi jeuet takdim syarat beukaitan ngon Ramadan. Meukat lagée nyan cit, secara dasar trok lhèe boh dua macam hareuga barang lam keudè, thon mantong trok, nyan jeuet tapeubuet. Nyan tapakai politik nyan. Meunyoe ureueng mita seudeukah bacut nyan 5000 laju ka lheueh that. Biasa 1000. Meunyoe na 500 laju cit nyan ilèe ka. Nyang jak ureueng nyoe na balai pengajian, na pesantren, na meuseujid deungon peugah, trok até laju 2000 atau 500. Laju lah lagi teuntèe, ada besar je, undang-undang. Karena hana jalur sabilillah maupun sabilul khairi gitu. Harus sabilillah nyan berusaha. Nanti tapakai takheun bantu pesantren, masjid, madrasah dan sebagainya. Dan nyang milék na utang. Nyang na utang, nyan cok laju. Padub nyang trok até. Nyan tergantung beutôi. 50.000, 100.000, 30.000 aja sih. Nyang bèk 1000. Ya, hai bak tuli, ureueng nyan pih, hai bak sapat. Tanyoe tacatat, nyang ka tajok hak gharim, keu takjil meunan, tadeungoe tacatat. Sehingga watèe ka kamera, takoh, nyang ka lheueh dalam peuneubiet. Meunan cit, seudeukah keu fakir miskin, biasa meunyoe syedara teutrok kan le tajok, nyoe tajok seudeukah biasa. Meukeunong cit bacut. Tajok ni meukeunong awaknyan. Bak syedara tajak mita 2000. Nyang jok hak fakir miskin, boleh bacut. Jeuet, taniet tapi bacut. Zakat muajjalah. Hadza zakati muajjalah. Nyoe zakat nyang lôn takjil untuk meukat lôn. Meunyoe fitrah bunoe, zakat fitrah nyang na takjil. Ya. Hana payah tanyong lé. Na tem, na memang na muncul ni. Nyang peugah definisi kan muncul ni, maka wapi ada deh. Kan Nabi peugah, qasdu syai'i muqtarinan bi fi'li, itu definisi niat. Awaknyan hana Nabi. Tanyoe, meunyoe ateueh sangkilan nyan hana patéh, tapi meunyoe mujtahid, hana patéh. Karena na perilaku ureueng Wahabi nyoe sesuai dengan mazhab nyang peue, sesuai dengan Syafi'i kadang-kadang. Dia seumayang di rumoh jeuet, na lam mazhab nyan. Jadi dia seumayang, dia turun dari nyan, jadi dia seumayang di rumoh, kosong, dan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iwaknyan muskil. Itanyoe kan harus sama até ngon lidah. Maka lidah Allah Maha Esa até ulôn mayang keulilih. Itanyoe kan imum teukeuleueng, oh, gini. Kena, hai, mencuri. Qasdu syai'i muqtarinan bi fi'li. Nyang hanjeuet lidah ureueng laén, até ureueng laén nyang bahkan leubeh. Kini ingat lé, kadang Allah Maha Besar dalam até geutanyoe, geutanyoe teumialu. Nyoe baru mana? Tetap Allah Maha Besar, lebih daripada Allahu Akbar. Cuma karena geuingat keu peukara nyang na dalam niat kasar, tahan, naik, watèe. Karena kasar, tahan, naik, tuboh contoh lé sidroe ureueng atau Yahudi, watèe nyan lôn keupada Abon, ziarah ureueng nyan, langsung geutanyong. Ka lôn peurunoe niet keu ureueng awam, hék that nyang tapeugah lagèe meutuléh lagèe dak mampu. Diyueb sangè peuet boh masakan. Sidroe ureueng watèe geubuka sangè teuka hawa. Nyan nama tu hawa nyan. Phon keu dalica ilèe, nyan keu mata kurma, nyan gulèe boh bana, nyan mata putéh. Kan hana. Teuka, ha, pajoh, meusigoe kan. Itulah asal taharat laén. Keu asisi nyan, maka lôn bukan nyan sigoe, bukan lagu macam mana lagu tak. Ya. Nyan kan jelas that keu contoh dan bisa ditanggapi oleh ureueng awam. Ya. Meuulang teuk lafaz niat, meuulang lam teuk bilong. Nyoe surah almarhum Abon di Mesir Raya itu bukan niat. Lafaz niat. Teutapi, hana geugunci bak ujong. Bèk mak kawoe kah gampông, kaya peugah, ata seumayang gampông. Karena geunih lagèe nyan. Bak ujong, aku seumayang fardu zuhur empat rakaat, tunai karena Allah Taala. Bak ujong nyan kan na jazam até untuk meubuet nyan, itulah niat. Nyang meuadoe nyoe kon niat. Karena nyang meuadoe suara lidah. Karena tanyoe na tarekat. Zikir lisan, la ilaha illallah. Beurôk. Bèk hana rôk. Teumasok hana rôk, tapi surah abot jih lôn hana muphom karena hana mampu tajwid. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saboh nafah, lhèe keue. Saktah, bukon waqaf. Nyang beutôi waqaf. Dari nafah laén nyang waqaf. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang baru lôn hana muphom. Nyang kana kan tak mau juga. Tipu-tipu, sama nafah. Na bagah ni. Berarti berarti nyan karena Allah. Na bagah ni. Betul, baru mau mati kan. Nah, itu lah. Buat je. Fala yajuzu taqdim ala sababaini, ya, kan? Oleh karena jeuet takdim meunyoe kana saboh sabab, atra nyang na dua boh sabab, jeuet tapeubuet awai meunyoe kana saboh sabab. Tidak boleh takdim jadi dua boh sabab. Dan tidak boleh takdim puasa ateueh maté. Ateueh maté. Ureueng tapoh. Ureueng tapoh, gohlom maté. Tapoh kafarah kalam dengan puasa, kan peumerdeka langét dan beri makanan anjeung. Payah beri maté. Wa sawwaru taqdim alal ma'ad bima idza zahara min raj'iyatin tsumma kaffara tsumma raja'aha. Geudeh-geudeh surat oleh mereka itu fuqaha. Takdim kafarah di ateueh hok. Karena bak masalah zihar. Iban cara awai taboh kafarah, sedangkan gohlom hok. Bima idza zahara min raj'iyatin, geudeh-geudeh surat dengan zihar, kejadian apabila berzihar seseorang daripada ureueng inong dalam iddah. Ureueng inong ka italeuek sa atau taleuek dua dalam iddah, dipeuseurupa ureueng inong jih dengan rumah. Ya kheun anti alayya kazahri ummi. Tsumma kaffara, lheueh kheun jiboh kafarah. Tsumma raja'a. Dan dirujuk ia katanya ureueng inong raj'iyyah. Nyang berarti, phon dalil, taleuek sa atau taleuek dua dalam iddah gohlom di Kali meuzihar kali. Oi, dalil dalam iddah di meuzihar ilée. Lheueh meuzihar jiboh kafarah. Oh, nyan baru dirujuk. Ya, nyan contoh awai boh kafarah dengan hok. Karena hok meunyoe bak inong raj'iyyah rujuk. Meunyoe bak keu inong dalam iddah, dalil. Meunyoe hana dalil, laju watée lheueh kheun anti alayya kazahri ummi, kamoe nyoe keunong kafarah. Dan contoh saboh teuk, takdim di ateueh hok bak zihar dengan barang apabila meutalak ia sesudah zihar akan talak raj'i, kemudian membayar kafarah ia, kemudian berujuk ia. Phon dimeuzihar. Talaka ba'da zihar raj'iyah. Italeuek lé meuzihar akan taleuek raj'i. Phon dimeuzihar, maknanya italeuek, tapi bukan lhèe. Dua, sa. Kemudian dibayeue kafarah, kemudian baru dirujuk. Nyan termasuk surah takdim, di takdim kafarah ateueh hok. Adapun apabila dipeumerdeka ia di belakang zihar, anhu, daripadanya inong raj'i, fahuwa takfirun ma'allah. Maka dianya peumerdeka lamiet lé zihar, boh kafarah beserta hok, tidak sebelumnya. Nyoe gohlom dalil, hok. Lianna istighalahu bil iddah maudhu'. Bahkan meunyoe boh kafarah dengan peumerdeka lamiet dikira hok, karena bimbangnya seseorang dengan peumerdeka lamiet itu dikira hok. Karena baru hana hok, langsung lé meuzihar, saboh maju keu dalil nyan hana. Jadi, meunyoe boh kafarah ilée, kafarah kan ibadat nyang takluk dengan lafaz. Beda keu nanti. taniet. Ban takheun lafaz peumerdeka, ka meuleueng, listihal hana langsung na taleueng, ka talafaz peumerdeka lagèe huköm kafarah. Faslun, ini satu pasal, memilih ia seseorang pada kafarah sumpah di antara peumerdeka lamiet. Lagèe zihar. Kiban peumerdeka lamiet bak kafarah zihar, meunan peumerdeka lamiet bak kafarah sumpah.